Bueno, profe, buenas tardes compañeros. Nos correspondió realizar la fogata tipo corredor. Entonces, como su nombre dice, pues es un corredor. Lo ideal sería armarlo con dos palos muy largos para que en esta zona quede como un corredor y pues ubicar el espacio dependiendo el tamaño, digamos, de la olla. Entonces, digamos, si esta es muy ancho, pues se nos va a caer. ¿Qué nos permite esto? Entonces, digamos, cuando nosotros ponemos la olla o la zona donde vamos a cocinar, pues lo que nos permite es, por un lado, ir poniendo la yesca, e ir introduciéndola con un palito, Esa, digamos, que sería como la forma más fácil para evitar complicaciones. Y listo, profe. Muchas gracias.